إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cher frer e cher ser an Islam, apre ki nou finn aprann konsernan kat defo, si ena sa dan enn zanimo, li kapav enn bef, enn mouton oubien enn kabri, mem enn samo, sa li anil kourbani. Sa li anil kourbani. Inshallah, pou azordi, nou pou aprann konsernan bann defo. Si ena li dan enn zanimo, li enn defo, pena dout lor la, me selman se bann defo ki li pa anil kourbani e nou bizin fer tou zefor pou evit li. Nou redir bien, inshallah, azordi, nou pou al aprann konsernan bann defo. Si ena li dan enn zanimo, apel li enn defo, me selman li pa vinn lor enn nivo ki li anil sa kourbani la. Savedir, kourbani la, li aksepte, me li reste nou, antan enn selwi ki ena iman, nou bizin evit sa bann defo la, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir nou dan hadith. Raporte par le sahabi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, li dir, أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستشرف العين والأذنين. Li dir ki Lanvwaye d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn nou pou lev nou regar pou get zanimo la so lizie e so de zorey. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe koz avek kisannla la, avek ki bann? Se bann sahaba. Li dir zot koumsa, kan zot pe get enn zanimo, savedir kan nou pe al swazir enn zanimo ki nou pou koupe zour kourbani, li'nn ordonn bannla pou lev regar pou get zanimo la so lizie e so zorey. De la nou dir bien, ena defwa, nou'nn fini gagn enn labitid ki sak lane, nou pa dir tou dimoun, non, ena bann personn, sak lane, zot pran avek bann diferan park, diferan form, zot kapav get plizier kalite zanimo. Li enn plezir dan limem, nou al lor plizier park, nou swazir zanimo. Selman dan limit, pa fer tamtam. Me ena enn group dimoun ki sak lane, li kapav pran avek mem lekeri zanimo, oubien li kapav pran avek mem form, oubien avek mem park. Dan li mem pa defann, gagn drwa. Lor enn nivo ki limem li dir, bous lizie pran sa. Telman li ena konfians lor sa park la, alhamdulillah, touletan li finn gagn bon servis, zame bannla finn kouyonn li, savedir so zanimo touletan lor dezan, bannla inn donn li dan bon pri, li'nn gagn kalite zanimo avek sa park la, li pa'nn trouv li inportan pou al rod enn lot, parski seki li ti pe rode, fasilite, kalite, li'nn gagn tou isi. Ariv enn bann moman, zanimo kan rantre, li dir, "Bann, gard sa pou mwa, korek, sa pena erer." Li fini peye tou, san gete. Pa korek. Li pa korek. Li pa enn kestion mo pe al gete lakoz mo mank konfians, non. Mo deza ena konfians lor supplier la, alhamdulillah. Me isi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn bann sahaba pou lev zot regar pou get zanimo la so lizie e so de zorey. Alor nou osi, nou swiv seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Zanimo inn rantre, nou pou pran laba mem nou. Bannla konn nou, nou konn bannla bien, gagn bon pri, gagn kalite, me li reste nou bizin al get zanimo la, nou chek li, nou verifie li bien. Atansion ki ena enn bann defo dan lanimal. De la, hadith la kontigne, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn osi ordonn nou pou pa sakrifie kom udhiya, savedir pa koup enn zanimo parey pou kourbani. Ki kalite zanimo? Li dir, "ولا تضحي بعوراء." Pa koup enn zanimo ki finn perdi so enn kote lizie. Nou pe bizin amenn sa kom enn rapel. Answit, bann leres la vinn apre. Nou finn dir bien, isi la, sa premie dan sa hadith la, kalite zanimo ki bizin pa fer kourbani la, enn zanimo ki finn perdi so enn kote lizie, okler, okler, mo trouve li pena enn kote lizie. Li kapav drwat oubien gos, pena kourbani si mo koup li. Parski se enn defo ki anil kourbani. Me si so de lizie lamem, selman enn ladan kapav inn vinn enn tigit kouler blan, enn bann malad ki bann zanimo gagne, mo pena li antet, met bann gout, answit li rebien. Sa enn lot kiksoz, li permisib nou aste, nou fer kourbani avek li. Parski ena toulede li, me enn inn gagn enn ti infeksion oubien enn ti maladi. Sa pena problem. Mintnan, zis apre, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wala muqabalatin", enn zanimo ki so zorey finn koupe depi par devan. Li dir, "Wala mudabaratin", enn zanimo ki so zorey finn koupe depi alaryer, e li dir, "Wala kharqa, wala sharqa", enn zanimo ki so zorey finn perse, enn zanimo ki so zorey finn desire. Konpran sa bien, li lor zorey la. Enn zanimo ki so zorey finn koupe depi par devan, enn zanimo ki so zorey finn koupe depi alaryer, enn zanimo ki so zorey finn perse, enn zanimo ki so zorey finn desire. Arive lor park, ena bann brans pikan, zanimo la inn al manze, ena tou linn pas dan bann pikan, lot zorey arive fann, oubien arive pe lage ek enn lot mouton, enn lot kabri, oubien enn lot bef, li arive blese avek korn, zorey la pe apandan, li pe segne. Sa dan limem, lizie nou finn explike, si pena enn kote lizie, pena kourbani. Isi, konsernan zorey blese par devan, oubien alaryer, oubien inn perse, oubien linn fann avek brans, kan nou pe get zanimo la, enn zorey la bien, bon, li pe bate, lot la inn apandan, se enn defo. Dan limem, se enn defo, nou aksepte, me selman, ser frer e ser ser an Islam, se pa enn defo ki anil mo kourbani. Pou enn defo, li enn defo. Mo bizin fer tou zefor pou evit sa kalite zanimo la, kan mo pe al aste. Li kapav enn mouton, enn bef, enn kabri. Me selman si toutfwa, mo arive pran enn zanimo koumsa, dan ki sirkonstans, dan ki sitiasion, kan nou al lor park, ena bann dimoun finn fini rezerve depi bien avan. Zot inn gagn tou bann gro zanimo, bann bon zanimo ki an bon eta. Ladan inn res kat oubien sink, oubien sis. Bann leres la gro gro, zorey tou bon. Partou bon avek zot. Me selman zot pena 2 an, pa gagn drwa fer kourbani, sinon kourbani pa aksepte. Tou bann mouton la inn fini. Ena bann mouton ki an bonn sante, bann kabri ki an bonn sante, lizie bon, tou bon avek zot, me selman zot pankor ariv laz pou fer kourbani. Pena kourbani, enn sel bef inn reste ladan, linn fini fer 2 an, me selman ena enn problem dan so zorey, so zorey inn blese, inn fann. Eski mo gagn drwa pran li? Larepons se wi. Eski mo gagn drwa koup sa pou kourbani? Wi, mo gagn drwa koupe. Nou fer tou zefor pou evit sa bann kalite defo la, sa bann kalite erer la dan enn zanimo. Me si toutfwa inn ariv enn sitiasion kot li bien difisil, me si toutfwa inn ariv sa, mo'nn gagn enn zanimo ki so zorey inn blese, oubien kan inn amenn kot mwa ti an bon eta, zorey inn al fann, inn blese, nou koup sa zanimo la so kourbani, inshallah, li aksepte. Se pa enn defo ki li anil seki apel sa gran ibada ki apel kourbani la. Inshallah, dan prosin leson, nou pou tous leres bann defo. Si ena li dan enn zanimo, li kont enn defo, bizin fer tou zefor pou evite, me selman si toutfwa mo'nn arive pran sa zanimo la, bazan lor enn bann sitiasion ki'nn prezant devan mwa, alor li pa anil nou kourbani. Jazakumullahu khairan.